Hello everyone, kumríksudung appíng kolopé, ngo Pranalika bí. Sé okkon appíngé kindu popora. Silo ngo léngkanpé aíké ukumé rok duné cooker do kapé chicken pulao mogen dorakji. So video sém skip mapé appíng katok. Pulao dém bonai dopé lagiyé sémpé basmati ambín dukan dokké, ngo sé rubunna létung. Orokké sé dung tejpat, jira, long, dalchini, ilachi. Orok lédul lagiyé sémpé chicken, mane porok adin. Odokké porok adiném ayangpé urpugekula sémpé haldi, jira, alo. Orok lédudo sémpé doi gakir ajjokosin mílíkgekula ayangpé mix payé, mix gekula adha ghonta kopé lépo payé. Sé supak chicken si ready hoi gol. Sé bilahi, kaju badam, alu, piyaj, mirchi, motor ma ajjoko, orokké ada nohoru ajjokosin dung, orokké sé goru ghi, orokké donam tula. Orokké sémpé ambíném sin urbun gekula adha ghonta kop lépadak. Orokké sémpé émé mutsa bomdobong, orokké cooker ém tilík bomtung. Ké supak juk dém kanggekula, donam tularém ngo pulíktubo. Orokké goru ghi, aru 2 samus kapé ngo sémpé líkdung. Ké supak sémpé goli mogekula ngo líkdung, sémpé jira, tejpat, long, ilachi kídém líkdubo. Édé bulum língír dopé baji payé ajjoko. Orok lédulo líkyé ngo, piyaj sé aikabong. Piyaj dé aikabong. Orokké supak ngo kaju badam ani, kaju badam kém líkdung. Sémpé ajjok baji lupayé límoké dopé. Orokké ada nohoru. Orokké motor ma kídém, appírém límo dopé baji payé, baji podung. Ké appírém mílíkgekula sémpé límoké dopé baji payé. Orokké lédu líkdung bilahi. Bilahi dé goli dopé sémpé dakoni kubai parung. Orokké sé goli dubong bilahi. Ké supak ngo líkdung chicken dém, porok adin dém. Ké ayangpé baji payé. Ké sémpé baji dung ngo, ayang baji payé, ayang mix gekula. Orokké supak ngo dakoni kubaila mépoyé. Ready sarubo. Dakoni dém kuligekula ngo alu dém na mirchi dém líkdung. Orokké ayang baji podung, bínyém sin, ayang mix dopé. Sé, hoise aru, ayangpé. Orokké supak sémpé ambíném líkpayé, ambíném líkpabo. Orokké ambíném líkgekula besi loraibo lagima, sémpé asosom lorai payé. Démamla ambín dé dírpagé, ara arai dé ambín dé. Orok lédu líkyé sémpé asi, asi dém juk démpé kanggé mílík mílé hol, kapé apin addoji. Ké supak sémpé dakoni kubaigekula méyé, orokké dutangko siti baji mogekula, joi pénamébo. Orokké sé supak hoi gol. Orokké sowung agom ako, cooker ém loge loge kulipé lagima, bíkké gap dém agéng gípakpé kulipé lage. Orokké supak, sémpé samus dok asosompé gasangkopé lage. Kotuarém borai líkgén, gasamílo apin gíro jetpagamiyé, bila sémpé samus dokké asosompé tuglen payéku. Supak ngolu doyébo, sé tuglen dubo. Wow. Namongé. Dapoin dapomana jongkiring. Orokké nolusin, sémpé ukumé do bonai gela donayépé émna silo ngo sé video sim bonaitung. Orokké hotel lo gína donam démpé sémpé ukumé do bonai gel donam dé tasty dé ajjoko beleg godak ajon kídíng mogel ekbeko dokalang appíngé. Orokké video sim, silok video sim, ilogong kébok video sim appíngé kabilang, like bilang, share bilang, oke Facebook page dém nolu follow itu kumabo appíngé ajjoko ayanggekula follow binang, oke YouTube do kadang nolu YouTube dém subscribe mobilang ajon kídíng. Appíngé ngok donam singom kalík pote, ngo ajjok dopolíkpé, aipé amodung, ngo dula sunam apidung.